Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim hi lunglut tah a patna pat achaina gei neina ngaipeh diuvin kahin temin tun thusim langa ana lut kit taute. Lhakhat jou lang ahitan, kaloipa natna jong chu akhoh cheh cheh jingin, kaloipa natna chu kavet jou lou phat in, hiche anatna chungchang thua hetna nei tehse khat a number kahet jeh chun, ama chu ka call tan ahi. Tehsepu jong chun ahin pick phat in, kaboina ho jouse chu kasei tan. Golvah a kache hon a, kahung kile lou hon a, vangsetna kato hon a, hichea patna kaloipan dammona anei a, damdoh thei talou a hitia melse tah a, adammona thu ho chu kaseipeh tan. Eikithopi hon in hepu tin kasei tan ahile, tehsepu chun alung chomkhat agelin athip chet in, chomkhat jouvin, jing tengle sun pung 12 kitoh chet le ka in in hung hon in tin ahin sei tan ahi. Ajing ahi phat in chun kaloipa apa tah chun kaloipa chu gari sunga chun kahin henglut hon in tehsepu te in lang chu kahin jon hon tan ahi. Kaloipa chu chat lou helin kakoi bang bang hon a chun aum thim beh jengin, tehsepu te kho chu kalhung tauvin, a in chu kahet lou jeh chun chapang khat kadong hon in a in lang chu kajon tauvin ahi. Tehsepu te in ahi tia aseina kom kaphah uva chun mipi jouse chu in khat in ana kilhon uvin la ana sa tauvin ahi. Chuin keini jong lungdong tah in kakive to hon in, lampanga ding upa chingthei dom ho khat chu kanailut hon in, tehsepu min chu kasei hon in, a in chu hiche lai hi ham tin kasei hon tan ahile, upa pa chun, ahi, ahin ti tan ahi. Chuin keinin jong kadong kit hon in, ahile he u, ipi thu uma mipi hitia hi nakikhop u ham tin kasei tan ahile, tehsepu chu janlhah chun aum tapoi tin ahin sei tan ahi. Hiche thu kajah jah chun katimul akithou jengin ahi. Kaloipa apa tah chun lut ding toh lut lou ding chu kasaikah hon tan ahile, lut ding chu nommo kasa hon in, kaloipa jong dalhah thei ahilou jeh chun in langa chun kahung kile kit hon tan ahi. In kahung lhun hon phat in kaloipa chu kajong lut hon in, alupna chun keimutsah hon in, chuin keini jong katou hon in, jan hi ding chu kakingaise lheh hon jeng tan ahi. Phat le nikho che dungjuiyin jan ahung hi kit tan, ahinlah vangphat umtah chun hiche jan chun kaloipa chu imacha atipon, damin kachol dam uvin, jingkho ahung vah in, jing kathou kit tauvin ahi. Keihon jong an kaneh uvin, kaneh chai phat un sofa chung chun katou uvin kakichol tauvin ahi. Kaloipa dammo a pat in lam lou lam donlouva kaloipa te in a chu kachen tho jeng tan ahi. Hitia katou jing lai chun kaloipa apa chun, "Hung o boi, eini mun khat in gache te," tin ahin kou tan. Chuin kache got hon tan ahile kaloipa anu chun, "Hoiya nache got hon ham?" tin ahin dong hon tan. Kaloipa apa chun, "Mi khat kakimupi hon inge, phaten ana um uvin," tin gari chu katoldoh hon in kache hon tan ahi. Gari sung katou pum hon a chun kaloipa apa chun ahin sei tan, "Boi, hiche lang pang thua hetgilna nei tehse khat um e," tiuvin, "Ama chu kakimupi te kati chu," ahin tin. Chuin keinin jong lampi chu kahin matsot kit hon tan ahi. Chuin ana ana in in chu kaga holdoh hon in, insung kasung lhon hon tan ahile, tehse khat ana touvin, tehsepu chun, "Ipi thu tam tuteni?" atin ahin sei tan. Chuin lungdong tah in eive hon tan ahi. Kaloipa apa chun, "He pu, napanpi ngaicha a hung kahi hon chu," tin asei tan ahi. Chuin kaloipa apa chun achapa dammona chungchang thu ho chu tehsepu chu abonin aseipeh tan ahi. Chuin tehsepu chun chomkhat eive thim beh hon in, phat chomkhat jouvin indan sung langa eipuilut hon in, kot akhah chah kheh in, tol a chun pheh ahin phan, hichea chun eitoumatsah hon tan. Chuin ama chun amit ponvom khat in akikan in, kamasang hon a adilsu tan ahi. Kaloipa apa koma, "Nakhut hin pen," atin, akhut chu atu in, akama ipi bang khat asei pum chun aphun melmul in, chomkhat jou phen in akhut chu alha kit tan ahi. Chuin kei khut chu ahin thum kit tan, kei jong kakhut jet lang chu kapen ahile, aman jong atu in, akam a aphun melmul pum chun, phat chomkhat jouvin tijat tah in kakhut chu ahin lha tan ahi. Chuin aman jong amit tom chu ahin kilhap in, tija pumpum le o kithing pumpum in gangchel in chulai kon in chedoh hon in tin ahin sei tan ahi. Keinin jong lungdong tah in tehsepu umchan chu kave hon in ahile, tehsepu chun, "Naloipa chu," atin, "Naloipa chu," ati jou jou chun akhut in ama le ama chu alol ahin kimeh tan ahi. Keinin jong lungdong tah in aumchan chu kave hon in ahile, asei theilou sasa, "Naloipa chu," atin, min khat ahin sei in, hiche min chu asei chai chai chun, o neicha sunsun chun hiche lai kon in chedoh hon in tin ahung kisen tan ahi. Kave hon in ahile, ama le ama alol aha kimeh val jeh chun, alei ahung kai in, achilphon ahung kinon in, amit kang ahin leh pan tan ahi. Hitia kadalhah hon le athi pai ding khet hon jeh chun keini jong kakitho hon in, alol a kon chun akhut chu kasalhah peh got hon tan ahile, tehse hi vang chun ahat lheh jeng in anahna in kasat lha hon tan ahi. Ama jong anahna in ahung haidoh hamham in, ahung haidoh doh chun, "Naloipa chu," atin, min khat eiseipeh hon in, hiche min chu asei chai chai in, "Gangchel in hiche lai kon in chedoh hon in," tin einodoh tho hon tan ahi. Keini jong lungdong tah in kahung doh hon tan ahi. Lungdong tah a kahung doh jing hon lai in kalunga kilang khat. Jan hi a kaloipa kapui got lhonna tehsepu, ajinun asei dan toh abah le, ajipa jan a mi khat toh phone a kihou a, jing teng le sun pung 12 kitoh chet le, ka in a hung hon in atia, hiche a patsa ahin dan akikhel a, jingkah a ajipan alupna chunga amit kang ale a, alei kai a, achilphon anot pum a, akhut alol a akoi a, athisa a amudoh dan thu upa pun jan hi a kakom hon a asei chu kahin geldoh tan ahile, tua tehsepu umchan tah chun kagel in ahile, jan hi a tehsepu jong chu hitia chu ama le ama kithat ahi ding chu kahin gingmo tan ahi. Hitia lungdong tah a kaum jing hon lai chun kaloipa anaonun phone ahin bol in, "He u, hoiya naum hon ham, ka u anatnan ahin phan, ahithei le aganna thei pen in inlang hin del hon o," tin tija pumpum in ahin sei tan ahile, hiche thu kajah jah hon a chun keini jong gari sung chun kalut hon in aganna thei pen in inlang kajon hon tan ahi. In kaga lhung lhon tan ahile kaloipa chu, "Neilha uvin, kahung nom poi, in a neidalha den uvin," atia apen a akitom a, anute hon atu uva ana kitom tom chu kahin mu hon tan ahi. Anu jong achapa umchan alainat val jeh a bol ding ahet lou a, achapa tu a akap den chu kaga mu hon tan ahile, lainat um lheh jeng in ahi. Keini eimu mu hon chun aha kitom cheh in, atuh nauva kon chun ahung kitom doh tan ahi. Chuin kaloipa chun window lang ajon in, window a chu chop lhah ding ati tan ahile, kei jong kalhai loi chel in kaloipa chu kaman tan ahi. Apan jong ahin del loi chel in eihung kithopi tan ahi. Ahin kaloipa chu mat tang hoi ahi tapon, ahat lheh jeng tan ahi. Akitom angah mong mong lou phat na chun kathangtom toh, kalunghan toh katho tan, kaman tum beh tan ahi ahile, akitom chu ahung phadom in, kaloipa apa jong alunghan val phat na chun, "Jacob," atin ahung kisen tan ahile, kaloipa chu athip chet jeng tan ahi. "Ipi ham nasei, keiho kahi bou chu mem, napa le na insung mite," atin asei tan ahile, phat chomkhat jouvin kaloipa chu ahung thip tan, athip thip a chun kalha in ahile jangpet in a room lang chu akijot in, alupna chung chun aga imu tan ahi. Keihon jong a room kot chu kapukam khum uvin, a room sunga um pou le ajamdoh thei louna ding kati uvin, window ho chu kakhah chah kheh tauvin ahi. Hitia lunggim tah a kaum jing lai uva chun, kaloipa James le Jacob dongmanu Jenny chu kino thethu in gari chu ahin tol lut hon in ahung lhai lut hon tan ahi. Ahung lut lut hon in Jenny chun, "He pa, Jacob la am?" atin adong tan ahile, "Boi, a room langa um e," tin aseipeh tan. Chuin Jenny in jong a room kot chu ahong in alhai lut tan ahile, adongmapa umchan chu aven, alaina val behseh in amoh kap den tan ahi. Chuin Jacob anun jong Jenny umchan chu aven, alainat toh ama jong amoh kap kit tan ahi. Jacob la thingtum bang jeng, avetna lang khat ve thim be, ibola nakap ham, Inati ham tia kamcheng khat cha jong keh talou. Phat chomkhat jouvin Jacob anaonu komin, Boi, nu khu kapuidoh tan tin kasei tan ahi. Chuin aman jong agapuidoh in keihon jong Jenny chu kalhem tauvin ahi. Kei jong alunggim nau, alhiso nau chu chomkhat beh amil thei leu katin, mi kamtam akihi jeh chun totna ho bou chu kaseiyin, kanuisah sah tan ahile kaloinu Jenny chun hitin ahin seiyin ahi. Nang koma i um le, ilhiso jongle kilhiso sot theilou. Ilainat jongle kilainat sot theilou atin, ahung nui tan ahi. Chuin kaloipa James koma chun, James, najinu ibola nanpui lou ham katile, dammo ahile kanpui lou ahi atin, ipi na ham katile, nahet lou ham tin ahin sei kit in chuin kei jong kaloipa chu kadai in, O, nangni jong chu nagang kit hon ne, lhakhat kah a katile, ahung han se suh in. Chuin, itile kile ding nati ham atin. Chomkhat beh kigih nalou ding ham atin ahin sei tan chuin, naloinu nangai lou ham katile, kingai jongle i kilo ding ham atin ahin sei tan ahi. Chuin keiho jong nomtah in kakihoulim uvin phat chomkhat jouvin bu chu kakineh doh tauvin ahi. Bu kaneh chai phat uvin TV kave uvin kakitung tauvin ahile, kalel thim jeh chun ngoi deh duh in nang cheh chun in kana um in ahile, Jenny chun eive ven kaloipa James koma chun, mi khat adammo e, hospital a ipui u ngai inte ahin tin chuin, koi dammo ham tin James in ahin donbut tan ahile, kahe he e atin amitsi chun ahin mitsi a nin, Doctor Angel chu nanpui le pha ding ahi a, ama chu um le doctor hi ahi a, adammo ho jong eijen thei jeng diu, hospital a che che ngai lou tin, atin kei chu ahin mitsi at tan ahi. Kei jong kasei kit in, ibai lo diu ham, ama a kichai phat na chu mi gimna mi boina het pha lou ta chu katin kaloipa chu kaga got tan ahile, ahung han se suh in ahi. Jan pung 9 makhai lang Angel chu duty kichai tante kati phat in, call kabol tan ahile ring chomkhat ache jou chun ahung kipick tan ahi. Hello, Angel, nakichai tam? I, kakichai te he o. Tulai a na duty nom nom ahi nam? I he o, anom nai. Ku James le Jenny jong Jacob te in langa hung hon ahilou ham? I, ahung hon e, iti nahet ham? Ku James in phone ahin bol a, Jacob adammo e tiu chu, che ding kati ahi, na on le nahung nom am tia ahin sei a. Jacob te in jong kahung nom, nang kom jong kahung nom, ahinla duty kanei jeh a kahung theilou chu ahi o. Tin ahin sei tan ahile kei jong kadonbut in, Boi, lungneo hih in, nikhat le kimuto thotho diu ahi, na natohna chu phaten tong jom in katin. Hiti chun chomkhat seh kakihou hon in jan asot phat in keini jong kakoi hon in ka imu hon tan ahi. Hitia nomtah a ka imut jing lai u chun jan pung 1 don hin van hagin in ahung ging in kol ahung phen, hui hanun in ahung nung in mei ahung kai tan ahi. Hiche pettah chun kaloipa chu ha pen in ahung peng in ahile keiho jong kakingkhang gam tauvin, ahung tauve, ihung pui uve, kache nom hih e, neipui hih un, tin akitom tan ahi. Keihon jong kaloipa umna lang chu kadel lut loi chet uvin lungdong tah in aumchan chu kave tauvin ahile hiche pettah chun koima pouvin amoh hondoh lou dia phatah a kakilbeh u kaloipa room window chu achamin ahung kihong tan ahi. Chuin lungdong tah in window lang chu kave tauvin ahi. Window pam a chun hui akijel in mei akai in, hiche meilom lah a kon a chun thidah gin le mipi akihon lullul a asat mengmul u husan chu kahin ja tauvin ahi. Chuin kolphet vah toh kitoh chet in kaloipa lang chu kave tan ahile achangseh a um kaloipa chu mihem ham sahem ham kihelou melse tah a lim le mel po ho chun kaloipa chu ada acham lou a ana pui mang got uva akitom tom chu kahin mu tan ahi. Hinlah kolphet vah akichai chai chun hicheho jouse chu amang kit tan ahi. Kei jong kathilmu ho chu lungdong tah le tija pumpum in kagel in ahile hiche pettah chun window a kon in hui le meilom melse tah kijel chu insunga ahung kitol lut tan ahi. Chuin hiche hui le meilom melse tah kijel chun kaloipa chu atomin window pam langa dinga chun alenpi tan ahi. Hui le meilom hat val jeh chun keihon jong kamit u kahah thei gam tapouvin ahi. Kaloipa chu la, kahung nom poi, neilha uvin tin apengpeng jing tan ahi. Hitia kamo um thim a, kaloipa chu pamlang geikha le boikhante kati jeh a chun, kamit hah theilou sasan kaloipa husan kajahna lang chu kakikho in kamo bo chop tan ahile, vangphat umtah in window akhel ding chakhat in akeng chu kaman kha tan ahi. Chuin kaloipa James chu ahung kithopi dingin kasam tan ahile ama jong ahung lhai jel in ahung tuh hu tan ahi. Chuin kabonchauvin kakitho uvin kaloipa chu insunga kailut tei ding kagouvin ahile kakailut but mong mong tapouvin ahi. Ahinlah vangphat umtah in anahna in kaloipa chu insunga kakailut tauvin ahi. Ama kakailut lut uva chun kolphet vangin meilom ho jong chu athip in amang gam tan ahi. Kalel val jeh chun kahaisam in tol a chun kakimo jam den tan ahi. Phat chomkhat jouvin kathoudoh uvin window ase ho chu kasem pha pha uvin kakisaboi chelchul tauvin ahile, kaloipa anu chu, Jacob, Jacob la am, tin ahung kap tan ahi. Chuin keihon jong gangchel in kaloipa umna lang chu kave tauvin ahile, kaloipa chu ana um tapon ahi. Chuin insung chu asuh atungin kakithekhen uvin kahol tauvin ahile, hiche pettah chun kaloinu Jenny chu hapen in ahung pengin chuin keihon jong kadel lut loi chel uvin, ipi ham, ipi ti ham tin kadong tauvin ahi. Aman jong achung lang koh in keihon jong kave tauvin ahi ahile, kidang tah in kaloipa chu inchunga ana kibeh in melse tah a anui pum a chun, jucha ham ipi ham kihelou ganhing khat ahingsan a ana ne a, melse tah a banga akibeh pum a eina vetvet jing chu kahin mu tauvin ahi. Hiche amumu hon a chun kaloipa anu le apa chun sei ding ahet hon lou man a chun alainat man in amoh kah den hon tan ahi. Chuin kaloipa chun gamsa hang bangin melse tah in eihin ngih uvin ahung kikho lha tan ahi. Kei chu eibo phan, eikit toh, eikhut toh, tha ding mat ding eigo tan, kei lah katijat val jeh chun kachat thei tapon ahi. Chuin kaloipa James le Jacob insung mite chu akitho uvin kaloipa chu kaidoh tei ding ago uvin ahile, akaidoh but tapouvin ahi. Kei lah athipai ding kita, iti kikitom vanga kikitom doh jou talou. Hiche pettah chun kaloipa apa chu Pakai min panin ahung tao pan tan ahi ahile, hiche tah chun Jacob chu keia konin akidalse bep in ahi. Kaloipa apa chu atao jingin Jacob chu tola akise in atahsa chung chu meikah bangin ahung dup pan tan ahi. Kaloipa Jacob chu tola akise in apengin, akama kona chun meikhu ham ipi ham kihelou vom letlun in ahung lengdoh pan tan ahi. Chuin athoh lel val jeh in ahung dingdoh in alengin, apa taona manna lang chun achen alol agamehpeh tan ahi. Chuin keihon jong kadel lut loi uvin akhut chu ladoh tei ding kagouvin kaladoh jou tapouvin ahi. Apa chu athi pai ding phat na chun anun jong Pakai min panin taona ahin mang pan kit tan ahile, hiche tah chun Jacob chun apa chu alha bep in ahi. Anu lang chu del ding ago kit tan ahile, James toh keini chun kaloipa Jacob chu katuh chah kheh hon tan ahi. Chuin abonchauvin hatauvin ahung tao tauvin ahile, achaichannan kaloipa Jacob chu hapen in ahung peng tan, apen gin hat val jeh a chun kol ahung pheng, van hatah in ahung gingin, window glass ho le light bulb ho jouse chu akeh gam tan ahi. Chupettah chun kaloipa akama kona chun meikhu ham ipi ham kihelou vom letlut khat ahung lengdoh in, chutah chun kaloipa chu tolin alhu den tan ahi. Keihon jong kanailut uvin kaloh lele uvin, asou katham uvin ahile, asou aumna alai jeh chun kaloh lele uvin ahile, anahna in ahung haidoh in ahung khudoh tan ahi. Chuin keihon jong lupna in kadomdoh uvin, lupna chunga chun kakicholsah tauvin ahi. Chuin keihon jong kaloipa chu kangah uvin, kakisuhkhahna ma ho chu lou le ai kakinu in, insung sutheng toh kaum uvin, ka kibei chel chul uvin ahile, kho ahung vah tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit ute.